Begini nasib kerja jadi mekanik, bukan cuman tukar pasang utak atik. Semuanya pakai ilmu, pakai cara, pakai teknik. Jadi sabar konsumen jangan berisik. Semua lagi dilas-las biar pade kagak lepas. Semua lagi diukur-ukur biar posisinya teratur. Semua lagi disolderin biar listrik dialirin. Tenang aja barang lagi dikerjain. Kalau pade nggak sabaran mekanik bisa berantakan. Mekanik kerjanya nggak asal-asalan. Kalau pade pengen bagus, pengen cepet, pengen mulus, pengen cepetan, bayarnya yang mahalan. Hilang dari mata kita. Ini disiram, ini disiram. Ini busi pemanas main satu ya?